kette Dürüngenin al Kıymadım seni Sonlu qomıra Барасыздар өмірді күлеткелі. Әр жылы осы күні қимастық пен соғады ұстаздардың жүректері. Көңіл тоқып жанады осы күні. Түлектері месте сақтамай ғымыны. Болашақтың үміті сендерсіздер. Алтын күннің таратылған сәуленұры. Түлектер, ашық болсын таңдарыңыз. Аға жол ғой біздің де таңдарымыз. Сіздер салған білімнің көпірі мен талай биік шыңға шығамыз әлі біз. Тілегім, шабыттанша мұңайма. Қабілетіңді көрсет мынау маңайға. Sen biriksin, bağındırar belesti. Jigerli bol, ülgüsün sen talayğa. Tarımız kalmasın, biriklerge şıkkanızdır. Jogarı oku orlana tüsüp studentik dövürde kızıqtı ötüzüp, abromen bütürülerinizge teletesin. Tandağan mamandıqtı mıqtı mamanı bolınızdır. Mektep ömürü artta qaldı. Aldında kütüp turğan jana ömürdün baspaldaqtarınan sürenbey öte berulerinizde tileyimiz. Шашатын ертеңіме жарық Бардадан Қолсыздық аспанға Жаңа өмір бастауға Жетеміз біз асқарға Бардадан Қолсыздық аспанға Жаңа өмір бастауға Жетеміз біз асқарға Замок твой, самый лучший и крутой.
Аса құрметті осынау алтын ордамызға тарыдай болып кіріп, таудай болып шыққан менің сыныптас достарым. Бәріміз бүгінде алтын ұямыздан өмір атты отауды бетке бағындырып, ұшып бара жатқанымыздағы айтар тілегім, қайда жүрсек те, қайда болсақ та, қанша жасқа келсек те бір-бірімізді ұмытпай. Құрметті менің сыныптас достарым, сіздерге алдағы уақытта тек қана табыстар тілеймін. Өз арман мақсаттарына жетіңдер. Ақ жол мен ақ көгершін арман мақсаттарына адаспай жетіп, сүрінбей биіктерді бағындарыңдар. Өйткені біз мектеппен қоштасып, үлкен өмірге қадам басқалы жатырмыз. Сол өмірде бізде әртүрлі сан таралы жолдар кездеседі. Сол жолдарды бақыт үшін, өмірден лайықты орнымызды табу үшін күресейік, достар. Ал алтын ұя мектебіміз бен аяулы ұстаздарымызды мәңгі бақи ұмытпауға уәде береміз. Аяулы ұстаздар, сіздерге берген білімдеріңіз бен жасаған еңбектеріңіз үшін алғысымыз шексіз. Құрметті мектеп бітіруші түлектер, сіздерді бүгінгі ерекше күнмен шын жүректен құттықтаймын. Сіздерге ашық аспан, талмас қанат тілеймін. Өмірлеріңіз жарқын болсын, өмірлеріңіз ашық болсын, қадамдарыңыз құтты болсын. Қазақ еліне, халқына қалаулы, еліне елеулі азамат болуларыңызға шын жүректен тілектеспін. Тараз қаласындағы физика-математика бағытындағы Назарбаев зияткерлік мектебінің 12-ші сынып оқушыларының биылғы жылғы тәмамдап отырған түлектерді үлкен жеңістерімен құттықтаймын. Осы мектептің қабырғасында қалған білімдерін, тәрбиелерін, біздің мемлекетіміздің, Қазақстан деген отанымыздың менталитетіне, күшіне, потенциалына жұмсайды деген сенім білдіремін. 12-ші сынып түлектері, біздерге сәт сапар, жетістіктер, жеңістер тілеймін. Құрметті 2022-2023 оқу жылының түлектері, 12-ші сыныптар, сіздер 6 жыл бойы Тараз қаласындағы Назарбаев зияткерлік мектебінің қабырғасында білім нәрімен сусындап, тәлім тәрбие алып, үлкен өмірге аяқ басқалы тұрсыздар. Осы сәтте мен сіздерге өз өздеріңізді жоғалтпайын. Алдыға қойған армандарыңызға, мақсаттарыңызды нық қоя біліп, үлкен белестерді бағындыра білетін тұлға ретінде қалыптасуларыңызды тілеймін. Құрметті биылғы мектеп бітіруші түлектер, сіздерді алтын ұя мектеп бітірушілеріңізбен құттықтаймын. Өмірге басқан қадамдарыңыз құтты болып, алар асуларыңыз биік болсын. Ата-аналарыңыздың және білім берген ұстаздарыңыздың үмітін ақтаңыздар. Қайда болса да аман болыңыздар. Қадірменді біздің Назарбаев зияткерлік мектебінің түлектері, құрметті ұстаздар, ата-аналар, міне көптен күткен балаларымыздың мектеп бітіру салтанаты сәтімен құттықтай отырып, ата-ана ретінде бір әкелік батамды берейін, үстем болсын мерейін, әрқашанда сендерді биіктен көрейін, қанаттарың талмасын, алар асуларың биік болсын. Еліміздің 2030 стратегиялық даму жолында драйвер болыңдар. Алға ұмтыл тек алға, алда қойған мақсатқа қолсыз еш тайынба сен. Атқан әрбір ақтанға үміт міндет арқала, қолсыз армандарға сен. Болашақ жарқын болсын, бірлікпен орта толсын, жетелейтін бізді тек алға. Бәріміз бірге бір үйдің баласындай, қол ұстасып таң қалмай, жол жүреміз сонда тек алға. Бәріміз бірге бір үйдің баласындай, бірлігімізді сақтай, жол жүреміз сонда тек алға. Бәріміз бірге орна әркез бол сен тек алда елім бақыт.